מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ ו עמוד ב'. לאמיר הייבן דף פ ו עמוד א', די לעצטע דריי שורות. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, וואס די ברייתא גייט יעצט ארומשמועסן, וועם דארף איך יעצט גיין ברענגען תרומה, צו וועם דארף איך גיין ברענגען מיין מעשר. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, תרומה, דאס וועסטו ברענגען לכהן, און מעשר ראשון, דאס וועסטו ברענגען צום לוי, דברי רבי עקיבא, אזוי זאגט רבי עקיבא. דאס הייסט, איך בין אריינגעגאנגען צו מיין גורן, און איך ווייס איך דארף נעמען תרומה, איך דארף נעמען מעשר, צו וועם מוזטו ברענגען די תרומה? צום כהן. צו וועם מוזטו ברענגען די מעשר? צום לוי. רבי אלעזר בן עזריה אומר, רבי אלעזר בן עזריה קריגט זיך און ער זאגט ניין, לכהן. די מעשר דאס קענסטו אויך ברענגען צום כהן. און אויף דעם קלערט די גמרא וואס, לכהן ולא ללוי? איך גיי יעצט נעמען די מעשר, און אנשטאטס צו גיין צו א לוי ברענג איך עס יעצט צום כהן? זאגט מיר נישט די תורה אנדערשט? זאגט מיר נישט די תורה ווער באקומט מעשר דאס איז א לוי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. אימא אף לכהן. וואס רבי אלעזר בן עזריה האט געמיינט צו זאגן איז, אז מעשר מוז מען נישט נאר ברענגען צו א לוי, אוודאי די תורה זאגט מען זאל עס געבן פאר א לוי אמת, אבער נישט נאר צו א לוי, צו א כהן קען מען דאס אויכעט געבן. און די גמרא איז מסביר יעדעם שיטה. מאי טעמא דרבי עקיבא, פארוואס האלט רבי עקיבא אז מעשר גייט נאר צו א לוי? זאגט ער, קוק אריין אין פסוק, דכתיב אין פסוק שטייט, ואל הלוויים תדבר ואמרת אליהם, ווי דער פסוק זאגט אונז זייער קלאר, ווען מען גייט דא געבן די מעשר, צו וועם דארפסטו עס געבן? מען געבט עס צו זיי, מען געבט עס צו די לוויים. און אז די תורה זאגט מיר דאס זייער קלאר, זאגט רבי עקיבא, איך ווייס נישט וואס דיין גרויסע קלער איז, מעשר גייט צו א לוי. בלוויים קא משתעי קרא, דער פסוק רעדט פון לוויים. מה שאין כן ואידך, רבי אלעזר בן עזריה האט געהאלטן כדרבי יהושע בן לוי, ער האט געהאלטן ניין קענסט עס אויך ברענגען צום כהן. פרעג איך דיר ווי קענסטו זאגן קענסט ברענגען צום כהן? די פסוק רעדט דאך ואל הלוויים תדבר, מען רעדט דא צו די לוויים, און שפעטער ברענגט קומט די גאנצע פרשה פון מעשר, דאס הייסט איך דארף עס געבן פאר זיי. so וואס די גאנצע זאך, ווי קומט דא אריין בכלל א כהן? און אויף דעם זאגט ער, דאמר רבי יהושע בן לוי, איך גיי מיטן מהלך פון אים, וואס ער האט געזאגט אז בעשרים וארבעה מקומות נקראו כהנים לוויים, אויף 24 פלעצער, הגם ס'שטייט טאקע דאס ווארט לוי, באמת רעדט מען דא פונעם כהן, דעם כהן ער קען אויכעט ווערן אנגערופן לוי, היות ער קומט דאך משבט לוי, איז דער נאמען פאסט צו אים אויכעט, וזה אחד מהם. דא איז דא איין פלאץ, און איך וועל יעצט געבן א משל. דער פסוק זאגט אונז, והכהנים הלוויים בני צדוק. די קינדער דארטן פון צדוק זענען אלץ געווען כהנים, און מען רעדט דארטן פון די כהנים, און דער פסוק זאגט אונז והכהנים והלוויים, אין אנדערע ווערטער מען רופט דעם כהן אויך דעם לוי. און פאר דעם זאגט רבי אלעזר בן עזריה, ווען די תורה זאגט דא ואל הלוויים תדבר ואמרת אליהם כי תקחו מאת בני ישראל כאילו ווען דו גייסט נעמען פון כלל ישראל וואס גייסטו נעמען די מעשר, רעד איך דא נישט צום לוי, איך מיין דא דעם כהן. אבער נישט נאר דעם כהן, וואס איך מיין צו זאגן איז, אז הגם די תורה נוצט טאקע די לשון לוי, מיינט עס א לוי, אבער נישט נאר די לוי, ס'קען מיינען א כהן אויכעט, ווייל א כהן קען אויכעט אנגערופן ווערן א לוי. יעצט פאר רבי עקיבא, דו רבי עקיבא, דו זאגסט ניין, דער פסוק רעדט פון לוויים, נאר א לוי קען באקומען מעשר, הכא לא מצית אמרת, זאגט ער דו ווייסט פארוואס, נישט ווייל איך קריג זיך, נישט ווייל איך האלט נישט אז א כהן קען נישט ווערן אנגערופן לוי, רבי עקיבא זאגט יא ס'איז אמת, ס'איז דא אזא מושג, זעהסט דאך דעם פסוק דארטן. נאר ווי ווייס איך אז מעשר באלאנגט נאר צו א לוי? ווייל הכא לא מצית אמרת, דעם פשעטל וואס דו האסט מיר דא געוואלט זאגן, אה, לוי מיינט נישט דווקא א לוי, עס קען אויך מיינען א כהן, דא קען איך דאס נישט זאגן. ווייל דכתיב, ווייל דא אין פסוק שטייט, ואכלתם אותו בכל מקום. ווי גיי איך עסן די מעשר? בכל מקום. און אויף דעם זאגט רבי עקיבא איך וועל דיר מסביר זיין, מי שיכול לאכלו בכל מקום, די תורה באגרעניצט, און די תורה זאגט מיר, ווי גיי איך עסן מעשר? בכל מקום, און די תורה זאגט ווער איז דאס א מענטש וואס קען עסן בכל מקום? ווער איז א מענטש וואס קען זיך דרייען איבעראל? דאס איז דווקא איינער וואס קען דאס טון, יצא כהן שאין יכול לאכלו בבית הקברות, ווערט דאך אויסגעשפארט פון דעם א כהן וואס ער קען נישט עסן בבית הקברות, ער קען נישט אריינטרעטן דארטן, עס איז אמת יא ער האט אמאל צייטן וואס ער קען, ווען זיינע זיין קרובים זענען אוועק, אבער בדרך כלל א כהן האט נישט קיין access צו דעם, און דא וויל מיר די תורה עפעס אויסלערנען, פארוואס לייגט מען די תורה צו די ווערטער ואכלתם אותו בכל מקום, נאר די תורה וויל דיר זאגן, ווען איך רעד דא פון מעשר, א חלק פון דעם תנאי אין מעשר איז, אז דאס מוז זיין א מענטש וואס גייט עס עסן, און ווי בכל מקום. און היות די כהן קענסט עס נישט עסן בכל מקום, זאגט רבי עקיבא, דאס זאגט מיר די תורה, דער כהן, דו ביסט נישט קיין קאנדידאט, דיר גייט מען עס נישט געבן. נישט צו זאגן אז דער כהן טאר נישט עסן מעשר, ווייל אוודאי ווי מען האט שוין געלערנט פריער, ער מעג עס עסן, נישט נאר ער מעג עס עסן, ישראלים קענען עס אויך עסן, אפשר נישט לפי רבי מאיר, אבער אוודאי מיר ווייסן דאך אז ישראל קען עס אויכעט עסן. so די שאלה דא איז נאר אויף וועמען גיי איך עס צוברענגען? איך האב מיין מעשר, וועם ברענג איך עס? אויף דעם זאגט מיר רבי עקיבא. איך פון דא פון דעם פסוק לערן איך עס, ואכלתם אותו בכל מקום, איך דארף עס געבן צו אזא סארט מענטש וואס קענען עסן בכל מקום, און דאס נישט דעם כהן. ואידך, וואס האלט רבי אלעזר בן עזריה? נו, די טענה איז דאך ריכטיג. זאגט ער, נע. פון דער לערן איך עפעס א צווייטע זאך אינגאנצן. כל היכא דבעי, וואס איך לערן דא ארויס איז א צווייטע זאך, אז לא בעי חומה. אז די פסוק זאגט מיר, אויף יעדן פלאץ וואו איך וויל זאל איך עס נאר קענען עסן. דו ווייסט ביי מעשר שני איז דא א דין מ'דארף עס עסן אין ירושלים, מ'דארף עס עסן אינעווייניג אין די חומה, דא איז נישטא אזא סארט זאך, ואכלתם אותו בכל מקום, איך זאג דיר נאר וואו גיי איך דאס עסן, אן קיין תנאים אן קיין ספעציעלע conditions, ווילסט עסן ביי דיך אין בני ברק, ווילסט עס עסן ערגעץ כ'ווייס נישט וואו, געזונטהייט קענסט עס עסן. מעשר שני איז אמת, מוז זיין אין די חומה, מוז זיין אין ירושלים אבער דאס נישט. און אזוי אויך ואי אכיל ליה בטומאת הגוף לא לקי, אזוי אויך וועסט עס עסן בכל מקום, וועסט עס גיין עסן אין א בית הקברות, יא געזונטהייט קענסט עס עסן דארטן, ווייל מעשר האט נישט קיין דין טומאה, אז דו מעגסט נישט עסן מעשר ווען דו ביסט טמא. תרומה, דער כהן, אוודאי דארף אכטונג געבן, ער מעג נישט זיין טמא, און אויב יא איז דא א חטא אויף דעם. דא זאלסטו וויסן דאס זאגט מיר די תורה לייגט מיר צו, און דא וועל איך דיר זאגן דא איז אנדערשט, בכל מקום מיינט צו זאגן, נישט וועלכע סארט מענטש, נאר אויף וועלכע אופן גיי איך דאס עסן, בכל מקום, אין אנדערע ווערטער סיי מען דארף נישט האבן קיין חומה, ס'איז נישט צוגעגליכן צו מעשר שני, און אזוי אויך קענסטו אפילו עסן אין בית הקברות, קיין דיני טהרה נישט דא אזוי ווי ס'וואלט געווען ביי תרומה. איז נאכדעם וואס מען האט דא געהאט די מחלוקת, רבי עקיבא זאגט מיר מעשר נאר פאר כהן, רבי אלעזר בן עזריה זאגט ניין, סיי צו א כהן סיי צו א לוי, ברענגט די גמרא צו אינטערעסאנטע מעשה. ההיא גינתא ס'איז געווען דארטן א גארטן, דהוה שקיל רבי אלעזר בן עזריה מעשר ראשון מינה, רבי אלעזר בן עזריה וואס ער איז געווען א כהן, ווי רש"י צייכנט שוין צו, ער קומט שוין פון בני עזרא, שוין צען דורות נאך עזרא קומט ער, ס'הייסט ער איז אבער געווען א כהן, און אלס כהן איז ער געגאנגען אין יענע פעלד, און האט געגעסן דארטן מעשר, פון דארטן האט ער געווען נעמען מעשר. יעצט אזל רבי עקיבא, אהדריה לפיתחא לבי קברי. די בית די פעלד האט געהאט צוויי entrances, איינס פון די גאס אינדרויסן קען מען אריין גיין, און נאך א entrance וואס איז געווען פון א בית הקברות אריין. איז רבי אלעזר בן עזריה באדינט זיך פון דעם פעלד, ער מאכט זיך א חשבון, איך בין דאך א כהן, אלס כהן מעג איך נעמען מעשר, און אויף יענע פעלד האט ער געגאנגען, אויף יענעם גארטן איז ער געגאנגען האט גענומען זיין מעשר. ווען רבי עקיבא האט דאס צוגעקוקט און ער זאגט וואס? דער רבי אלעזר בן עזריה ער נעמט זיך פון דארטן מעשר, ער איז דאך א כהן, איך האלט דאך אז מעשר דארף מען געבן צו א לוי, ווי קען ער דאס טון? איז ער געגאנגען האט ער צוגעשפארט דעם entrance אריין צו דער פעלד פון די גאס, און אזוי דארף מען נאר קענען אריין גיין צו יענע פעלד דורכן בית הקברות. דורך דעם האט ער געמאכט א חשבון, היות רבי אלעזר בן עזריה איז דאך א כהן, עט ער נישט קענען אריין גיין, דורך דעם עט ער נישט גיין נעמען מעשר פון דארטן. איז אמר האט רבי אלעזר בן עזריה געזאגט אויף די מעשה, עקיבא בתרמילו, עקיבא ער איז ווייטער דער פאסטוכער, מיט זיין זעקל גייט ארום, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער מען האט אביסל געוואלט מבייש זיין, יא דו ביסט דאך דער פאסטוכער, דו ביסט דער איידעם פון כלבא שבוע, וואס ביז די פערציג האסטו געארבעט דארט מיט די שעפעלעך, ואנא חיי, איך בין אזא גרויסע עושר, איך דארף נישט צוקומען צו די מעשר, so דו מיינסט דו נעמסט מיר אוועק יעצט פון דארטן קען איך נישט נעמען די מעשר, דו מיינסט איך דערלייג עפעס, דו מיינסט איך וועל גיין באנקראט וועגן דעם, ס'איז okay ס'איז אלעס פיין און וואויל. אנדערע טייטשן אביסל אנדערשט, אז זיי זאגן עקיבא בתרמילו ואנא חי, עקיבא מיט זיינע, ער איז דאך א קלוגער מענטש, ער האט דאך אמאל געארבעט, ער איז דאך געווען אמאל דער פאסטוכער, דאס הייסט זיינע life skills וואס ער האט דעמאלטס געלערנט, דאס האט ער געהאלטן, און ער פרובירט מיר דא אונטערשטיקן, די ואנא חי, דו מיינסט זיך אז אזוי ס'קען ער survive ן, כאילו מיינסט זיך אז איך קען אדורך navigate ן דורך זיינע שטיקלעך? נישט כאילו אז ער האט אים געוואלט מבייש זיין. איז על כל פנים, דאס איז געווען דא די מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבי אלעזר בן עזריה, און וועגן דעם האט רבי עקיבא געטון ווייל ער האט געהאלטן וואס ער טוט דא איז א פאלשע זאך. איתמר האט מען געלערנט אזוי. מיר גייען יעצט אביסל אוועקפארן פון דעם, ווייל די גמרא גייט אונז דערציילן אז באמת איז, הגם מיר האבן דא געהאט א מחלוקת ווער דארף ברענגען די מעשר, זאגט די גמרא אז למעשה מען האט געמאכט א תקנה, עזרא האט מתקן געווען אז מען נעמט אוועק די מעשר פון די לוויים און מען געבט עס אוועק פאר עמיצן אנדערשט, און מען שוין אביסל מער יעצט פארשטיין וואס איז פונקטליך געווען די קנס, וואס איז פונקטליך וואס עזרא האט דא געמאכט, און לאמיר עס אביסל מער צונעמען. איז איתמר האבן געלערנט אזוי, מפני מה קנסו לוויים במעשר, פארוואס האט עזרא געשטראפט די לוויים אז די מעשר דאס גייט שוין מער נישט צו זיי? און אויף דעם זאגט די גמרא כ'האב א מחלוקת אמוראים, פליגי בה רבי יונתן וסביא, רבי יונתן מיט די עלטערן מיט די זקנים, זיי האבן זיך געקריגט וואס איז געווען דארטן די סיבה. חד אמר איינער געזאגט שלא עלו בימי עזרא, די לוויים זענען נישט ארויפגעקומען בימי עזרא, און היות זיי זענען נישט ארויפגעקומען בימי עזרא האט מען זיי געשטראפט אויף דעם. וחד אמר און איינער זאגט ניין, כדי שיסמכו כהנים עליו בימי טומאתן. די כהנים זיי דארפן דאך עסן תרומה בטהרה, נישט אייביג קענען זיי עסן די תרומה בטהרה, און וואס גייען זיי עסן דעמאלטס, קיין פעלדער האבן זיי נישט, קיין נכסים האבן זיי נישט, און זיי זענען אויסגעשפילט. האט עזרא געמאכט א שפעציעלע תקנה, כהנים, נישט נאר וואס ענק באקומען תרומה וואס דאס קענסטו נאר עסן בימי טהרה, מעשר דאס איז אויכעט דיינס. און אויף דעם קלערט די גמרא, בשלמא למאן דאמר שלא עלו, כ'פארשטיי זייער גוט אויב די פשט איז מ'האט געמאכט א קנס אויף זיי ווייל זיי זענען נישט ארויפגעקומען פון בבל, זיי זענען געבליבן דארטן, וואס מ'בויט אויף בית המקדש, עזרא קומט ארויף פארן בנין בית שני און ענק בלייבן דארטן, ס'איז א מורא'דיגע בושה דאס, ענק די לוויים! איז פאר דעם האט מען געמאכט א קנס, פארשטיי איך זייער גוט, משום הכי קנסו, פארשטיי איך זייער גוט, מ'האט זיי געגעבן א קנס, מ'נעמט אוועק די מעשר פון ענק. אלא למאן דאמר כדי שיסמכו עליו כהנים בימי טומאתן, אבער אויב גיי איך מיטן מהלך, איך וויל דא צוהעלפן די כהנים, כהנים ענק דארפן דאך האבן איינער וואס זאל ענק אויסהאלטן, ווייל ס'דא צייטן וואס דו קענסט נישט עסן קיין תרומה, וואס עסטו עסן? און פאר דעם ווייסטו וואס, מעשר קען מען דיר ברענגען, פרעג איך דיר משום כהנים קנסינהו ללוויים? וואס? ווייל מען וויל דא עפעס צושטעלן פאר די כהנים? זאג איך okay, לוויים לאמיר ענק באזייטיגן, פארוואס מען דארף געבן priority פאר די כהנים? פארוואס? וואס האבן זיי געטון אז זיי deserve ן דא די priority? און פאר דעם יעצט וואס? זיי זענען עפעס שולדיג? די תורה האט געזאגט אז וועם דארף איך געבן די מעשר דאס גייט צום לוי, און וואס גייסטו עס יעצט אוועקנעמען פון אים? און פאר דעם זאגט די גמרא לאמיר דא בעסער מסביר זיין, אלא כולי עלמא קנסא שלא עלו בימי עזרא, אוודאי דאס איז כולי עלמא מודה, עזרא האט דא געמאכט א תקנה מען גייט אוועק נעמען די מעשר פון די לוויים, פארוואס ווייל ענק זענען נישט ארויף געקומען, מען בויט דא א צווייטע בית המקדש, מען דארף האבן די לוויים, און ענק בלייבן, אויף דעם איז דא א קנס, מעשר ענק deserve ן עס נישט. והכא בהא קמיפלגי. איז דא געווען די מחלוקת, ווי איז למעשה אנגעקומען די מעשר, צו וועם האט מען עס מתקן געווען, צו וועם דארף מען דאס געבן. מר סבר, רבי יונתן האט געהאלטן די מהלך פון רבי עקיבא, אז די גאנצע מעשר ביז יעצט האט אייביג באלאנגט מען האט עס געדארפט געבן פאר לוויים, און יעצט וואס די לוויים זענען נישט ארויף געקומען, זאג איך לוויים I'm sorry, ענק האבן נישט געטון ענקער חלק, דארף מען עס צונעמען פון ענק, ווי אזוי, מען וועט שוין יעצט רעדן דורך הפקר בית דין הפקר. בית דין קען זאגן, איך ווייס ס'איז דיינס, אבער איך קען מאכן הפקר בית דין הפקר און איך קען עס געבן פאר א צווייטן, און יענער וועט יעצט ווערן דיין שליח, און אויב אזוי ווען איך ברענג עס צו יענעם איז דאס כאילו איך האב עס יעצט געגעבן פאר'ן לוי, ער איז דאך דיין שליח. די מינוט וואס דו האסט עס נעם איך עס אוועק פון דיר דורך הפקר בית דין הפקר, איז יענער קען עס האלטן. איז ווער איז יענער? אויף דעם זאגט דער מר סבר רבי יונתן געהאלטן, קנסא לעניים, די קנס איז געווען פון יעצט און ווייטער, די מעשר דאס גייט מען ברענגען פאר די עניים, זיי באקומען עס. יעדער מענטש וואס איז אין א מצב פון עוני, גיי ברענג עס אים. ס'גייט מיר נישט אן צו ער איז א כהן, ס'גייט מיר נישט אן צו ער איז א לוי, צו ער איז א ישראל, די ווארט איז, פאלסט אין די קעטעגארי פון עניים. אה דו ביסט א עני? דא מ'קען דיך ברענגען מעשר. דאס איז געווען די תקנה וואס מ'האט געמאכט. און מעשר וואר מה שאין כן די זקנים, זיי האבן געהאלטן, ניין וואס עפעס? ס'איז סתם צו עניים? ניין נישט דאס איז געווען די מעשה, נאר כהנים בימי טומאתם עניים נינהו, מען האט עס געברענגט פאר די כהנים, ווייל אלע כהנים בשעת ווען זיי קענען נישט עסן זייער תרומה ווייל זיי זענען טמא, האבן זיי א דין פון עוני, איז פאר דעם קענסטו גיין צו יעדן כהן און גיי אים ברענגען די מעשר. אין אנדערע ווערטער, איך האב עס אוועקגענומען פונעם לוי און איך ברענג עס צום כהן. פארוואס געב איך עס צום כהן? קען זיין אדער ווייל איך האב געהאלטן ווי רבי אלעזר בן עזריה אז לכתחילה האב איך שוין געקענט געבן צום כהן, איז יעצט נעם איך נאר נאך אוועק פונעם לוי זיין כח און ס'בלייבט נאר ביים כהן. אדער קען איך זאגן ניין, ווי רבי עקיבא אז באמת וואלט עס געדארפט גיין צום לוי, נאר פון יעצט און ווייטער גייט מען עס נאר געבן פאר'ן כהן. און פארוואס פאר'ן כהן? וואס איז דער הסבר דערפון? אויך אלס עוני. אבער אלס עוני דווקא ביים כהן און דווקא דעם כהן. פארוואס? ווייל ער איז אין א מצב פון עוני. פארוואס איז ער אין א מצב פון עוני? ווייל ער האט צייטן וואס ער קען נישט עסן תרומה, אז ער קען נישט תרומה האט ער נישט א צווייטן זאך, האט א דין פון עוני, קענסט עס אים געבן. אין אנדערע ווערטער, דער כהן קען זיין א multi מיליאנער, אבער יעצט איז ער עוני. און פאר דעם דארף איך נישט קוקן דער כהן, איז ער רייך, איז ער ארעם, פעלט אים, פעלט אים נישט. ניין, ווייל יעדעס מאל כהנים בימי טומאתם עניים נינהו. און פאר דעם יעדער כהן קענסט עס אים גיין געבן. זיי האבן דא א מחלוקת געהאט צווישן די זקנים מיט רבי יונתן, וועם איז געווען די תקנה? כ'ווייס פארוואס די תקנה איז געווען, די תקנה איז געווען וויבאלד זיי זענען נישט ארויפגעקומען נעם איך עס אוועק פון זיי, צו וועם האט מען עס אבער געגעבן? רבי יונתן געהאלטן פאר יעדעם עני, נישט קיין חילוק וועלכע שבט דו ביסט, יעדע עני, אבער נאר עני. מה שאין כן די זקנים, זיי האבן געהאלטן כהנים, ווייל כהנים האבן א דין פון עניים, ישראלים ניין אוודאי זיי האט מען עס נישט געגעבן. יעצט גייט די גמרא צוריק צו די מעשה וואס מען האט דא געהאט, וואס רבי עקיבא האט צוגעמאכט דארט אין די פעלד. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר קנסא לעניים, זייער גוט אויב גיי איך לפי רבי יונתן, די גאנצע זאך איז געווען א קנס, און מען גייט יעצט געבן די מעשר שני, די מעשר אן, די מעשר גיי איך יעצט געבן פאר די עניים. פארשטיי איך זייער גוט, משום הכי אהדר רבי עקיבא לפתח לבי כברה, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, מאכט זיך רבי עקיבא א חשבון. דו האסט דעם הייליגן רבי אלעזר בן עזריה, וואס ער איז א כהן, א עושר מופלג, און ער גייט זיך דא נעמען מעשר, מיר געפעלט דאס נישט. די תקנה פון מעשר איז געווען, מען זאל עס געבן פאר עניים. וואלט ער געווען א עני, געזונטהייט קען ער גיין נעמען. אבער היות ער איז נישט געווען קיין עני, אויב אזוי זאגט רבי עקיבא ווי קומסטו אן צו נעמען מעשר? פארמאך דיר דארטן דעם פעלד. קום נישט אריין, ווילסט אריינגיין דארפסט אריינגיין דורך בית הקברות. אה, ביסט דאך א כהן. פיין, ביסט אויסגעשפילט, קענסטו גארנישט נעמען. מה שאין כן רבי אלעזר בן עזריה געהאלטן ניין, ער האט פארשטאנען אז די הלכה איז אז מען האט עס געגעבן פאר כהנים ווייל אלע כהנים האבן א דין פון עניים צו א certain extent, נו איז ער דאך אויך א חלק פון דעם, האט א רעכט צו נעמען. רבי עקיבא האט זיך חולק געווען און געזאגט ניין I'm sorry ס'גייט פאר עניים, דו ביסט נישט קיין עני, איז ער געגאנגען און האט צוגעמאכט דארטן דאס פעלד. און פארשטיי איך טאקע זייער גוט יעצט. אלא למאן דאמר, נאר אויב גיי איך לפי די זקנים וואס האבן געהאלטן לכהנים, אז דווקא וועם געב איך די גאנצע מעשה דאס איז פאר כהנים, אה אויב אזוי איין מינוט, אויב דאס איז געווען די גאנצע תקנה, אמאי אהדר לפיתחא לבי כברה, רבי עקיבא, אויב פארשטיי איך אז די גאנצע תקנה איז דאך געווען מען זאל עס געבן פאר כהנים, ער איז דאך אויך א כהן, וואס גייסטו צושפארן דא, וואס נעמסטו אים אוועק access פון דארטן? און אויף דעם זאגט די גמרא הכי קאמר ליה, דאס האט רבי עקיבא געטענה'ט צו רבי אלעזר בן עזריה, אי דקא אתית בתורת קנסא, איך וויל אבער ניט דערהערן פארוואס קומסטו דא נעמען מעשר, ווייל אויב קומסטו בתורת קנסא ביסט גערעכט אית לך, יא, קומט זיך דיר טאקע. דאס הייסט, אויב גיי איך מיטן הלך פון זקנים, וואס איז געווען די טעם, ווייס איך פארוואס, ווייל אידן זענען נישט ארויפגעקומען, אבער זקנים זאגן וואס איז געווען די end result, אז יעדער כהן מעג עס נעמען, זאגט ער צו רבי עקיבא צו רבי אלעזר בן עזריה, אויב קומסטו ווייל דו ביסט א כהן און ווי יעדער אנדערע כהן וועסטו אויך קומען נעמען, ביסט גערעכט, און מסתמא דאס איז געווען דיין וועג ווי דו האסט געטראכט, אבער ואי קאתית בתורת חלוקה, אבער אויב קומסטו דא פשוט, אה, פארוואס? ווייל מעיקר הדין האלט איך אז מען מעג עס טון, ווייל דאס איז דאך געווען רבי אלעזר בן עזריה'ס שיטה, אז ווער דארף באקומען מעשר, דאס איז אדער לוויים אדער כהנים, און פאר דעם ביסטו דא, דעמאלס זאגט ער אים, לית לך, דו האסט נישט קיין access צו דא, דו האסט נישט וואס צו קומען נעמען דא, ווייל די הלכה איז נישט אזוי ווי דיך, מעיקר הדין, מעיקר הדין, די מעשר גייט נאר צו לוויים, איך ווייס דו האלטסט אז מעיקר הדין גייט עס אויך צו א כהן, אויף דעם זאג איך דיר דא דו מאכסט א טעות און איך וועל דיר דא צומאכן זאלסט נישט קענען צוקומען. און אזוי פארשטיי איך זייער גוט, לפי ביידע שיטות, וואס איז געווען דא די שמועס צווישן רבי אלעזר בן עזריה צוזאמען מיט רבי עקיבא. נאר די גמרא גייט יעצט אביסל צוריק צו די תקנה וואס מען האט דא געמאכט, די קנס וואס מען האט דא געטון, ומנלן דלא סליקו בימי עזרא, ווי ווייס איך טאקע אז דו האסט א גאנצע bunch פון לוויים וואס זיי קומען נישט ארויף, ווי ווייסטו דאס טאקע? אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב, ווייל אין פסוק שטייט ואקבצם אל הנהר הבא אל עהוה, ונחנה שם ימים שלשה, ואהבינו בעם ובכהנים, כאילו איך האב צוגעקוקט דארטן, איך האב געזוכט דארטן, איך האב מיך באשטודירט ווער איז דארטן צווישן די עם און די כהנים, ובני לוי לא מצאתי שם, און ער זאגט דארטן פון די בני לוי, זאגט עזרא, פון זיי האב איך גארנישט געטראפן. נו, זע איך דאך זייער קלאר, אז די לוויים, זיי זענען נישט געווען די וואס זענען דערויף געקומען. זאגט די גמרא נאך א זאך, יעצט האבן מיר גערעדט פון איין זאך וואס מען האט אוועקגענומען פון די לוויים, נאך א זאך וואס מען האט צוגענומען פון זיי, איז אמר רב חסדא, בתחילה לא היו מעמדים לא היו מעמידים שוטרים אלא מן הלוויים, לכתחילה ווען מען האט אוועקגעשטעלט דארטן שוטרים וואס זאלן אויספירן די פסק דין, דאס הייסט בית דין האט גע'פסק'נט, דארף מען צו האבן שוטרים וואס זיי פירן אויס דעם פסק דין, איז נארמאל האט מען גענוצט די לוויים, דאס איז געווען זייער דזשאב, דאס איז געווען א חלק פון זייער פאסטן, טאקע אויסצופירן די פסק דין, און א מענטש האט זיך געוואלט מסרב זיין, האט מען גערופן די לוויים וואס זיי האבן עס מסדר געווען, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, דארטן רעדט זיך די מעשה פון מלך יהושפט, וואס ער האט געשטעלט אסאך שופטים, און ער האט געזאגט פאר זיי אז והשוטרים הלוויים לפניכם, אז נאכדעם וואס ענק האבן אויסגעפירט דעם פסק דין, האסטו יעצט פאר דיר די שוטרים די לוויים, וואס זיי וועלן דיך העלפן צו אויספירן דעם דין. אבער דאס איז א זאך וואס מען האט אוועקגענומען פון זיי, עכשיו אין מעמידים שוטרים אלא מישראל, שנאמר ושוטרים הרבה בראשיכם. איז למעשה מען רעדט שוין אין דעם עיין בראשונים, אסאך אינטערעסאנטע שמועסן וועגן דעם אביסל, אז מען זוכט אזא פסוק ווייל ער זאגט משנאמר ושוטרים הרבים בראשיכם, ס'נישט דא אזא פסוק, נאר וואס מיינט מען, אפשר מיינט מען דא צוריק פון משה רבינו וואס דעמאלטס איז נישט געווען קיין שוטרים, וואס איז געווען פון לוויים נאר ס'איז געווען סתם פון ישראלים, איז אויב אזוי וואונדערט מען זיך איין מינוט, ווען האט זיך געטוישט די זאך? פון ווען איז מען געגאנגען אז ביי משה רבינו איז געווען סתם פון כלל ישראל שוטרים, פון יעדע שבט איז געווען שוטרים, נישט דווקא פון לוויים, און שפעטער at a certain point שפעטער האט מען עס געטוישט, ווען איז געווען די change? ס'איז א זאך וואס ווען זאגן די צייט פון ירבעם בן נבט, וואס ער האט געהייסן אז די לוויים דארפן טוהן, מ'האט נישט געלאזט זיי מאכן די עבודה, זענען זיי אלע געגאנגען וואוינען קיין יהודה, האבן נישט געהאט קיין פרנסה, האט מען זיי דאס געגעבן, זיי האבן פרובירט אביסל אויסצוארבעטן אין וועלכע time period איז געווען וואס זיי זענען געווען די שוטרים. און ווען זענען זיי צוריק אויסגעווארן די שוטרים, ווייל אזא פסוק ושוטרים הרבים בראשיכם, אזא פסוק איז באמת נישטא.